Orokubirisika mwango okeya, oyo nomochokoro one nachia gotirimboka ankwaneti igoro, nanye komorora konya koratara tara ngochi gocha, nkonyora enyomba eigoire nkominyoka nkotebia abaminto naki enyomba eigoire, abamura bachia kominyoka banyora iga are nyomba akwete bagateba omong'ina oyo iga akwete. Bono bono nabo twanyora igo, oyio nogokumia tokumeti ng'a bono rende naki togokora. Esirikari rende tokonye rende omwana twanyora arwa akwete nyomba. Enyomba tamenyire ya omwana omwabo omomura omwabo, aigorete agasoa nyomba akarara, ogosira kwaye nabo aisiretie obogima bwaye. Ase amarieta nkorokwa Irene, inche ng'ina moka omwana oyo, nigo twaboka, twanyorire omoichano omonene, ekero twachia gocha ase enyomba ya omwana omwabo twanyora noyo araire, akwete. Bono tobwate obororo obonge gaki eserekari mware gwancha motokonye, gaki motoruserie omwana oyo nyomba gaki motoirere nyagetari motoirere mochari ntobwati kende, ntorochi gose na magega gaki mware gwancha motokonye motoruserie omwana oyo iga iga airwe mochari.